Burası çok güzel. Evimiz burada ama her gün buraya geliyoruz. Tıpkı bir kayak merkezi gibi. Buradan her gün 1 saat 2 saat gelip kayıyoruz. Kayaklarımız yok ama bidonlarla yapıyoruz. Burası çok güzel. Am noşoret binin. Maytabo may noşoret biya tahtil amhodna era khuşukane. Tahtil amhodna molo bo piri khugora. Ampe von bidonkana khuşuko khudken maçı kulina. Era gala khuşa. Kendimiz kendi köyümüzde kayak yapıyoruz. Tatil olduğu için biz çok güzel kayak eğlencelidir. Çok bidonlarla kayak yapıyoruz şunlarla. Şimdi çok güzel. Çok çocuklar buraya geliyor. Çok güzeldir, çok eğlenceli, gül gibidir. Çek.